Léif Mataarbechterinnen, léif Mataarbechter, aus Grënn, déi ech net erkläre muss, fënnt dëst Joer keen Ajoschpatt statt. An duerfir ass et mer eng Freed, fir Iech iwwert dëse Moyen all, all Guddes am neie Joer ze wënschen. Fir Iech, fir Är Familljen, fir all Leit, déi Der gären hutt. Virun allem wënschen ech eng gutt Gesondheet. Well a jiddwereen, dee fir d'Kierch schafft, hëlt jo iergendwéi un der Missioun vun der Kierch deel, fir d'Evangelium ze verkënnegen. An dat ass an dësem Joer, wat jo nach duerch de Covid gezeechent ass, immens wichteg. Well mir hunn e Message. Mir hunn e Message vu Liewen. Mir hunn e Message vu Freed, dee begrënnt ass am Doud an am Operstoe vun eiser Här Jesus Christus. Dee Message, dee musse mer fir d'éischt selwer liewen. An duerch eist Liewen dann och de Leit ronderëm weiderginn. Well méi wéi soss brauch d'Welt, brauch Lëtzebuerg och haut déi heelend Kraaft vum Evangelium. Iech all, all, all Guddes. Bis geschwënn.